Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg saum huab saum cua no. Ntawm no kuv yog niam tsev Hmoob Xeem Hawj, kuv yuav los muab ib zaj me dab neeg muaj lub npe hais tias Me Tub Txawj Dag coj los tso pub rau txhua leej txhua tus tau mloog. Txawm hais tias kuv hais tsis zoo los thov zam lub txim pub rau kuv thiab yom. Sawv daws soj qab mloog seb yuav hais tau tu siab npaum li cas thiab lom zem npaum li cas yom. Puag thaum ub os, muaj ib niam txiv ces yug tau ib tug tub ces nyob nyob muaj ib hnub ces tus txiv coj tus tub mus txiav taws puag tim hav zoov ces tus tub txhob txhob puab khib khib lwb ces tus tub khiav los tsev lauj. Ces tus tub khiav los txog tsev tus tub dag niam tias, Niam, wb mus txog tim hav zoov es txiv poob ntoo tuag os no ces tus niam quaj tim tsev no pais ces tus tub ho khiav mus txog tim tus txiv ces tus tub tseem hais tias, Txiv, kuv ua si mus txog tim tsev niam poob nthab tuag os no ces tus niam quaj, tus txiv quaj tim hav zoov los tus niam quaj tim tsev pais ces quaj mus sib ntsib tim kev ces tus niam thiab tus txiv ces cem tus tub lauj. Ces nyob nyob muaj ib hnub Los Pav tuaj txog ces tus txiv thiaj hais rau Los Pav tias, Los Pav, cas kuv niag tub no txawj txawj dag li, xyov yuav ua cas li os no ces Los Pav thiaj hais rau niag tub tias, Me tub, koj niam txawj dag koj niam thiab koj txiv nkawd diam os, koj dag kuv seb, koj sim dag kuv seb koj dag puas tau kuv no ces niag tub txawm hais tias, Txiv Los Pav, koj yuav kom kuv dag koj mas koj nce tsob ntoo no nto saum ntsis nqis rov qab los txog av no mas kuv mam dag koj no ces txiv Los Pav nce tsob niag ntoo ntawd rov qab tsib taug nto plaws puag saum ntsis nqis saum rov qab los txog ces thiaj hais rau me tub tias, Me tub, kuv twb nce nto saum nqis saum rov qab los txog lawm, koj dag ces dag lauj no ces me tub tias, Txiv Los Pav, kuv tseem dag koj li cas na? Kuv twb dag koj nce tsob niag ntoo no nto puag saum ntsis saum nqis puag saum rov qab los txog hauv av no es kuv yuav dag koj li cas ntxiv thiab no ces txiv Los Pav, Ub, neb tus me tub no mas tsis yooj yim kiag lauj yom no ces nyob nyob muaj ob peb hnub ces niag txiv thiab niag tub nkawd mus ntaus ntses ces niag txiv tias, Me tub, koj nyob twj ywm no, txiv mus ntaus ntses puag nrad, txiv los wb mam mus tsev no ces niag tub zaum ntawm ntug dej ces niag txiv mus ntaus ntses ces niag tub tab zaum ntawm ntug dej tab quaj, tab quaj tab quaj ces Los Pav tuaj mus ua luam lauj ces Los Pav tuaj txog ntawd ces niag tub tab quaj ces Los Pav txawm tias, Me tub, ua li cas koj pheej quaj na? Niag tub txawm tias, Txiv Los Pav na, tau kuv quaj na, kuv quaj hais tias yuav ua cas thiaj hla tau niag dej no rau tid no na. No ces txiv Los Pav txawm tias, Me tub, niag dej no koj niam txhawj hla thiab no ces niag tub tias, Txhawj ho Los Pav, yog hais tias koj tias koj tsis txhawj no ces wb sib twv na. Yog hais tias koj hla tau no ces kuv muab peb nra nees nyiaj peb nra nees kub rau koj, ho yog tias koj hla tsis dhau no ces muab koj peb nra nees nyiaj peb nra nees kub ntawd rau kuv na no ces txiv Los Pav tias, Ua li kuj ua thiab no ces txiv Los Pav hla tsuag tsuag pais, niag tub tias, Tsis yog li koj, tsis yog li koj. Kuv hais tias kom koj hla na, ib taws tim ntug no rau ib taws puag tim ntug tid xwb ho no ces txiv Los Pav hla tsis laib ces txiv Los Pav laib muab peb nta nees nyiaj peb nta nees kub rau niag tub Zab ntawm lauj. Ces lawv cav cav Zab mus txog rau puag Suav teb ces Suav tias, Niag tub Zab ntawd txawj dag tag npaum ntawd, peb sim tua peb tug nyuj peb tug twm, peb sim caw nws tuaj kom nws dag peb seb no ces niag tub hnov lauj ces niag tub tseem mus. Lawv tuaj tos niag tub pem dag lawv no ces niag tub mus txog ces niag tub mus khawb qhov puag pem hauv dej ces lawv tseem tua nyuj tua twm ces niag tub mus hlawv thee, mus hlawv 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 li ib qhov thee ces lawv rau laib mov ces niag tub muab nchuav hauv hav dej ces dej tshoob los mus ces niag tub txawm hais tias, Ob, nej sim mus saib seb mas, kab doo quav mas tsiv tau dej nqis hav mas coob tsis coob, ntuj yuav ua npog lauj no ces lawv mus xyuas cov dej uas tshoob cov hluav ncaig los mus ces lawv saib ces coob tsis coob mas los du das xwb ces niag tub Zab twb los muab nqaij thiab muab zaub mov noj tag, muab nchuav pom dej noj tag ces lawv los txog ces lawv tias, Koj khav dias koj sim dag peb soj. Ho yog kuv twb dag nej mus saib kab doo quav, kuv twb los muab zaub mov noj tag os no ces lawv chim chim ces lawv muab niag tub Zab ntawd khi rau saum ib tug vaj khaum nyob rau ntawm ntug dej ces lawv tseem pem noj su ces niag tub Zab ntawd quaj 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 ces tab tom Los Pav tuaj txog ntawd thiab ces Los Pav tias, Me tub, ua li cas koj yuav quaj ua luaj li? no ces niag tub tias, Txiv Los Pav lauj, zaum no lawv yuav muab kuv tsa ua huab tais mas kuv tsis xav ua huab tais li es kuv thiaj quaj. Ces txiv Los Pav txawm tias, Huab, ua huab tais es cas koj tsis xav ua no? Yog koj tsis xav ua no cia kuv nce tuaj es muab kuv pav rau saum koj es koj nqis los, kuv xav ua huab tais xwb na no ces txiv Los Pav txawm nce pais txog saud ces txiv Los Pav muab niag tub Zab daws ces tub Zab muab txiv Los Pav khi rau saud ces tub Zab khiav lawm ces ib chim cov niag Suav noj mov tag ces cov niag Suav tuaj txog ntua ces muab tau ntov ces txiv Los Pav qw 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 lawv los lawv tsis mloog li lauj ces lawv muab txiv Los Pav ntov vau rau hauv hav dej lauj ces nyob nyob tau ib ntus tom qab ces pom tub Zab taug dej nqis hav nrad los ces lawv tias, Npab, es koj twb nyob saum tsob ntoo peb twb muab koj ntov vau hauv kwj ha ne, cas koj tseem taug dej nce toj tuaj no? Ces tub Zab tias, Nej tsis paub xwb, kuv pais txog hauv mas lawv muab kuv tsa ua tus txiv huab tais zaj mas hauv mas liaj ia teb chaws mas zoo tsis zoo mas kev noj kev haus mas zoo tiag tiag li os. Leej twg mus txog hauv mas lawv muab tsa ua huab tais. Qhov kuv los no mas yog kuv los yaum nej es peb mus ua huab tais nyob hauv zaj teb. Npab, yog li ntawd no peb yuav ua li cas thiaj li mus ua tau huab tais zaj? Yuav kom nej ua tau mas nej mus ev ib leeg ib txhib zeb es dhia lub pas dej uas nej ntov tsob ntoo ntawd rau hauv mas laib ua xwb mas no ces lawv ntseeg tub Zab ces lawv ev txhib zeb ces nyias tau nyias dhia rau hauv ces dhia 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 ces zos Suav ntawd tuag tag lawm lauj. Ces nyob nyob tau ib ntus tom qab no ces tub Zab loj ces lawv muab tis npe hu ua niag Zab no ces muaj nom ces nom tuaj txog ces nom tias, Zab, koj niam txawj dag kawg no, koj sim dag kuv soj. Ces Zab tias, Puas tiag mas? Tiag mas. Koj yuav kom kuv dag koj mas koj muab poj nom lub mis rau kuv kov mas kuv thiaj li dag tau koj no ces, Ob, koj niam, Zab yuav xuas koj lub mis no ces los ntawm no Zab xuas koj lub mis seb no ces los txog ntawm Zab ces Zab xuas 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 poj nom lub mis tag ces txiv nom tias, Zab, koj yuav dag kuv ces dag lauj. Ces Zab hais rau txiv nom tias, Koj tias kom kuv dag koj, kuv twb dag lawm koj ne, kuv twb dag lawm koj poj niam mis kov tag ne, kuv tseem dag koj li cas thiab no ces txiv nom chim chim lauj. Npaj no ces txiv nom chim chim ces txiv nom yuav muab Zab lom no ces Zab los txog tom tsev ces Zab thiaj hais rau Zab poj niam tias, Koj niam, yog hais tias kaj ntug tag kis yog kuv tuag lawm no ces koj txhob quaj li na, es koj muab kuv zaum ntawm kuv lub rooj ntawm, es txhom ib tug mus doos rau hauv lub plhuaj taub txab ntawm kuv xub ntiag. Thaum twg niam nom thiab tub nom lawv quaj txiv nom no ces koj mam quaj kuv no ces pw hmo ntawd ib hmo tag kis xwb ces Zab tuag lauj. Ces Zab poj niam muab Zab hnav ris tsho zoo zoo, muab Zab pheeb rau ntawm, zaum rau ntawm Zab lub rooj ntawm nyob hauv me, muab ib lub plhuaj taub txhom ib tug mus doos coj los tso rau ntawm Zab xub ntiag ces twb ib tag kis los cas tsis hnov Zab poj niam quaj Zab li ne. Ces txiv nom txawm tias, Tub mab tub qhe, nej mus xyuas seb ua li cas Zab tsis tuag lawm cas, cas tav no ntuj tsis hnov Zab poj niam quaj li no ces tub mab tub qhe tuaj xyuas no Zab tseem sau sau ntawv, tseem hnov niag mus doos yaj yaj ces tseem hnov yws yws li loo li loo hauv tsev ces tub mab tub qhe los txog ces thiaj los hais rau txiv nom tias, Txiv nom, Zab tsis tuag li os, Zab tseem sau sau ntawv ntawm rooj os no ces txiv nom thiaj tias, Yog li ntawd no muab tshuaj los kuv sim seb, cov tshuaj no tsis zoo as no ces txiv nom sim tshuaj ces txiv nom huav huav tshuaj ces tib pliag ces txiv nom tuag lawm ces niam nom thiab tub nom thiab tub mab tub qhe mas quaj ntoo ntws ces Zab poj niam mas quaj ces lawv mam muab Zab poj niam, lawv mam muab Zab thiab txiv nom nkawd coj mus faus ua ke ces tag li no lawm lauj. Ces zaj dab neeg muaj npe hais tias me tub Zab txawj dag los hais xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav sau ntawv tuaj rau kuv thiab. Yog hais tias nej xav mloog thiab yog nej nyiam raug kuv tej dab neeg los yog kuv cov dab neeg thiab no ces nej sau ntawv tuaj qhia rau kuv, kuv yuav zoo siab hais txhua txhua zaj uas kuv tau paub thiab kuv tau txawj tso pub rau nej tau mloog. Thov ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus uas nyob saum YouTube no.